Mirah. Panu tamaq Ibram sekediq. Ha, ha. Ah, perumbak. Ah, dendeq lurus monoton lalu. Ini berong angkatnya ada. Bau. Ulang, ulang, ulang. Gini, ite pancing, ite pancingan, ite pancingan untuk sana doang, lari sini langsung ramal. Kan nanti untuk take vokal kan nanti sudah pelajari. Iya. Ini kan cuman guide-nya, Pak. Guide-nya aja. Kan pelajari ulang. Yang penting udah ada direkam di sini. Langsung. Cerite ate angen, rase saq kecewe. Saq gitaq side kakaq bareng kance nie. Nyate kakaq julun mate, side begandengan nime. Sawain dengan restu, ilin dengan toaq, laguq kembe side nane selungali angen. Sawain dengan rite, ilin dengan toaq, kembe nane tege bilin aku kance nie. Angen sine santer sadi. Adeq space sekediq kene baru. No. Jeda julu sekediq. Jeda julu. Jeda sekediq. Jadi langsung. Mana ni dah antum. Kasih dia space dikit. Langsung dia cerita cinta tiang. Dong serius nonton. Alright deh. Lanjutan deh. Dan jadi side kasih dia jeda nanti juga di kita. Laguq kembe side nane selungali angen, sawain dengan rite, ilin dengan toaq, kembe nane tege bilin aku kance nie. Kita jeda. Masa. Aku ngerti nih, Mas, adeq, ya. Ngerti tapi adeq kan? Ngerti. Paham. Nanti pas waktu rap, bukan rap, dua kali dia rap ini. Apa namanya kalau rap coba, coba apa saya antara baru saya start milih juga, anu, tes interlude-nya. Interlude-nya. Di interlude-nya itu kasih dia jeda, baru na, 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 na. Nani, nani, udah selesai kan tadi itu. Nah, nah, kasih jeda dia. Nah, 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 nah. Kasih dia jeda di sana. Beda variasi si gitar, paling jadi jeda, nggak masalah. Maksudnya si dia, versi side aja pakai, Bang. Versi side aja pakai. Nggak usah turut yang anu yang sini. Versi side pakai sudah, gimana side anu itu, yang penting enak gitu kan. Berapa sekali? Ah, iya, nggak apa-apa. Angkat kamu nih, side, side. Aneh, ah. Sorry. No. Sorry, sorry, sorry. Wah, no. Sorry, ya. Side tahu lagu ini tapi kan? Nah, side guide dulu sendiri, nanti cobain masukkan gitarnya aja dulu gimana? Kita masukkan gitarnya. Tapi enaknya samaan. Iya sih. Ada sesuatu, ada sesuatu. Bangun chemistry-nya juga. Ah. Bangun chemistry. Iya, itu loh maksudnya. Iya lah. Bang nanya. Coba yang pertama nih, coba yang pertama nih. Nah, mending gitu. Ah. Ya. Tapi kalau ini mendingan pakai akustik ya. Ini kan dong gesekan Maraq Baruno, anu, akustik aja deh. Cuman kalau awal itu, Bang, itu kunci doang. Akustik aja. Nah, akustik. Kalau awal itu bagusan sih yang awal. Ayo, yang makan dulu, makan. Ayo kita makan. Makan, makan, makan. Makan, makan, makan. Waduh. Lu pun kemana nih? Aku baru salam. Lu kemarin datang kira. Apa kemana nih, Bang? Sendok. Ayo kita makan, kita makan. Sendok, sendok. Kayak Nira nih, kan nari. Nomor beda-beda klip aja nih, no. Bener mah kayak nih. Nira rencana. Anu keramat. Aku milik teh ulang. Ndeq, ndeq, dia soal keramat. Dia buat sawinu ngepas aja. Lagu nyete anu, nyete ulang, nyete pindah ulang. Bau mele pinang kunci, bau mele. Ini kan ada kerak telur. Aku cuma jadi nyanyi, adik. Ini versi side mau kayak gimana? Kami jadi video klip. Segala macam. Versi side udah pakai. Saya bing baru ni. Iya, jauh boleh. Menak masih kode. Iya, girang kede kau, girang meri sangke, Bray. Saya kurang lapar. Itu dengan iya sepinaan gula lo. Kurang lapar. Ah, baik. Girang dulu di jaki lah. Oh, mari depan dak pinaan. Dia apa? Lah, bebe tanggung be. Dia gitar kuwi warna merah. Jual di pasar. Iya, pada kaca gitar. Dong, kadun pasar tek kok, anu, tek, anu semen, no, gitar. Ah, warna bereng lagu. Cowboy lah. Endi? Kor, kor. Oh, langsung mang. Ada pun lawan. Oh, iya, anu ni lagu saq mame. Nah, ni beli balik ke kor. Lagu lain model, bok. Bok ini jaket, no. Saq kostum saran boya, lagu pilih anu, equalizer saq anu. Aduh, piring langsung. Earpiece no api? Iya, belian. Malah sekian. Ada bawa, tahu aneh ya. Tahu aneh, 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 aneh. Belum dia jatuh mangan, berarti. Oke. Mama tidak sama, mama tidak. Ini mana kalau nanti apa yang mana? Tahu, bawa tahu. Ya, apa bawa? Cocokan nasi lihat aja. Tahu, sih, pikir ambeh ke lain. Paham, termasuk. Tahu, kebalik otaknya. Ini juran anu yang kebalik. Sampai ike ini atas. Ah, atas, atas. Makan di rumah. Apa nih? Anu, laporan aja production nih, nepul si talent lah, Pak. Biasa bener talent selap-selap ini. Eh, satu tahun lah. Masalah gitu kan, dengan, oke. Masalah tuh, temen baik, jauh dengan. Bukan belakangnya. Wih, lagu-lagu lain tuh sih, malik. Apa, tentu lah. Gobres itu. Memang, kenapa pulang? Kan Gobres yang dulu tak ada, kan? Bukan, ada, pemain. Ya, ya, itu kena, kena, ya. Ini yang tahu, masih napit-napit, no? Menjeda lah, sing cancel, cancel no. Oh, jari tie leq laeq. Lagu sing cancel kan. Ini tuh kena Gobres, ini ngangkat ya. Itu pakai-pakai terus. Gobres. Gobres masalah, leq gambar tu, jauh Gobres masalah ni. Nopal, ya? Nopal, kakak nopal tu. Kakak tu. Untuk dok bae, side dah ni, boya aku ni. Dok dengan viral. Setuju, Pak. Kalau kedengar, namanya? Raffi, anu, Raffi, Raffi, Raffi. Raffi Aswar. Betul, betul. Tak kebalik. Wah, kenapa tuh? Buka si Grand Rental TS lah ini ya, dengan. Masih SD. Kenapa tuh, ya? Mana? Baik, kembe kursi ni, baik, dokter, luar, dalam tu. Anu, traktir Amira. Akila. Saya dia dalam kursi ni, baik. Dalam tu, dalam. Ini traktir. Kan itu dalam. Mangan mana, Bang? Kursi ni. Sana mele berangkat. Nggak, Pak, nih. Traktir, kan, ya? Facebook, YouTube kan subscribe, nah. Dia sama Esa Wino kayak apa itu? Iya, iya, teman terakhir itu main salah tuh. Parah sih. Oh, dia kempes-kempes. Awak bukit kuning lasing. Awak ni bukit tu. Langsung. Makan. Gua berani dia, anu, dia, bro. Dia, jadi itu jadi hati dia, jadi, kan dia berkumpul sama dia, baru sih dia, oh iya, oke, itu belum, maghrib. Itu belain anunya. Belai, uni, kan side si kante. Apa kena pejanji? Gua kentut, anu. Lagu Mira antar di anu kali. Yang nanti sekarang. Tengah nu live nih. Bakalan bikin langsung, kan? Nggak kelihatan. Nggak kelihatan. YouTube. Nggak penonton. Minggu lain lah, gitu ya. YouTube apa sih? Tapi mau coba telan ya. Mana? Tadi berapa? Nonton jauh baru, Ami. Wira datang ke rumah, pengen tahu tempatnya studionya Bang JR. Nanti ngejar, duduk di mana? Enggak tidur dia. Enggak tidur. Nukah lab. Langsung kebalik. Kalau dia benar, harus nantang. Tapi di mobil kan yang kata gigi. Simpan makan. Angkat. Ini ayo nambah. Akila, inem ti Akila. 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 Ayo inem tu. Dan paman Alvin. Bareh, lapas, malam bareh. Ulang tahun nanti. Tuhan coba tahun ulang tahun. Rumahmu batur dia. Rumahmu ulang tahun. Iya, baru. Baru. Jam 11 waktu tu baru minta berangkat. Sekarang dia bau ni, kejar gaya terbang dia. Bau, bau. Bau. Masih anu. Kita beli bau, bau. Pokoknya araq sin mapping, oh, iya, Oji doang dulu. Pokoknya araq sin mapping si Oji. Kalau mapping tetep. Tetep Oji map anu. Dia kena belum hari mana gitu. Araq sound-sound saq aneh-aneh nih, sound baru tuh. Oke. Tung, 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 tung. Dia mending saq versi asli aja. AC ini, tekan hari. AC. Ada tak fungsi. Tidak kena. Ah, maksudnya harus dimatikan. Ada di rumah, Kak. Kita ini apa sih dengan apa? Dong jari mic tengah. Saya dari tanggal 2 kredit hijau nanti masih lancar. Dah ganteng nenek dia. Eh, aku dah. Enak. One layer. Eh, lasing. No, no, no.